Hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. A zan thumnak Bawipa nih a kan phakter i na rat tikah hin nang zeidah na miakmi si? Na ra sawsawh maw, na lawi sawsawh maw? Na theihmi thawngṭha hi na caah zeidah rian a ṭuanmi si? Na nun an remh maw? Na lungput an remh maw? Na khuahmuh an remh maw ti kha biapi tukmi si caah tuzan caan zongah hin mi vialte zumtu a simi vialte kan i tapmi thawngṭha kan hmur rem dih hau, kan khuahmuh ning rem dih hau. Khamhnak tu cu kan co cang e. Kan lungput rem dih hau. Atu nai ah kan chairman nih chim bantukin nam tong hi zei ruang dah tat lengmang a hauh hnga? Zei ruang dah rawl nan chumnak nam hi tat lengmang a hauh hnga? Sa kha tei se tinak si. Nangmah hmang in bia na chim lo hmanh ah Pathian nih thomhmi hnulei hmailei in power neimi mi thinlung ah thla na cam tikah mizaw dammi fal nih thluachuak nu timi va nupi le fale ca thluachuah phurtu Khrihfabu ah voikhat na um lo hmanh ah hlammi na sinak ca dingah hin na credit rem dih hau. Khamnak tu cu kan conak a sau tuk cang. Nain atu ah hin saza si man kan za cang nain mi nih cawnpiak pengmi si kan hau. Bawipa rak ka pe rak ka bawm ti lawng te hi humlet bantuk trong sabu a su. Bawipa ca zeidah ka ṭhathnem lai? Bawipa nih a lawmmi thil zeidah si? Atu ah Bawipa zaangfahnak thawng kei halmi ka nei lo. Kei ka halmi cu thawngṭha ka chim tikah mizaw damnak ca ding maw? Zuri an i thlen khawhnak ca ding maw? Ka lu ka chuahnak kip ah Pathian nih rian a ṭuannak ca ding hi ka halmi si. Vulei thluachuah kan herh a theih tuk hal lo ah hin dawh na halmi hmanh in a theihmi tlawm tuk. Kan Khrihfabu zong ah kan herhmi Bawipa nih a theih tuk. Bawipa a lung kan ton ahcun ti kha si cu. A piangtharmi kip nih Pathian lung kan tong naisai lo. I rem dih kan hau. Khrihfabu lianlian zongah keimah tinak an kan khat dih. Pengtlang i ṭannak an kan khat dih. Bu hmete zong an i rem lo. Atu kan chimmi live an thla ko nain a si taktak. Khual kan tlawng cuahmah. Khrihfabu a daimi um lo. Amah belte Bawipa nih thla ka camnak ka thinlung ka hngalhter tawnmi cu ka fa vawleicung Khrihfabu hi caan dongh tiang hitin a si ko lai ti. Cuai hin hmun tampi ka rak chim tawnmi cu hika zongah kan Khrihfabu zongah sang ahcun ka chim tawn bantuk a si. Kan hmur hi remh dih hau. A herh lomi na ca zongah ṭha lomi mi ca zongah ṭha lomi Pathian nih huat tukmi dube dabe ti biaceihnak thinlung in mi va rem lonak te a tam tuk. Inn kan cawk tikah hika inn caw cangmi lawngte nan si keimah tu cu Bawipa nih a caan za ri lo ti ca inn kha ka tuaktan lo. Inn a lianmi nan qualify khawhnak ca ding na credit rem dih hau. Na income an zoh, na bank an zoh hnu ah na proof hnu lawng inn na neih khawh. Cucaah vancung pennak kan ti lengmang mi mi piangthar kip an luh khawh lonak thluachuah ram taktak, dawtnak ram taktak, keimah chambau a si, keimah pal a si, kan Khrihfabu keimah thlacammi a tlawm tuk, Bible ca ka relmi tlawm tuk, kai pekchanmi tlawm tuk, ka thinlung Pathian ca ka pekmi tlawm tuk tiah vancung pennak ahcun cucu si cu ani a chambau khi ani chambau khi ti si lo, mah chambaunak i hngalh hmasat si. Atu ah hin keimah nih hika hin ahodah ka ti lai? Pakhat khat khi nan chambaunak in hmu hna ning law, tlawmpal ah na chambaunak kan hmuhmi kha van i din ta ning law, ka chambaunak van i zoh ve ning law, a khat tla cu. Cucaah cun vawlei cung ahohmanh ai suai ngam ding kan um lo le minung hi pal phung a si caah pal peng phung a si lo. Kan palh timi kha i remh a hau, kan lungput zong i remh a hau, kan zia rem a hau. Na palmi na tuah peng ahcun thluachuah na caw lai lo, Bawipa nih duh lomi si. Aa chok lengmangmi hmur hmursau cu biathli phuan a hmangmi an si. Sihmanhsehlaw zumh awk tlak a simi nih cun thil kha a lung chungin a thuh a ti. Phungthluk bia ngan 11 a me 33 ah aa chok lengmangmi hmursau mi hmursau biathli phuan hmangmi ani nih khin dube debe tiah tuah na tuah lengmang ve kha ralring. Pathian ca zongah ṭha lo, nangmah ca zongah ṭha lo, mi ca zongah ṭha lomi kha tuah hlah ti kha si. Cucaah a fimmi Bawipa a ṭihmi hna nih cun thil kha a theih ko zongah chim len loin mi sinah phuang len loin a thinlung ah a thuh hna ti. A thuh hna ti. Phungthluk bia ngan 26 a hme pakul. Thing a um lonak ahcun mei cu a mit. A thli tein a chim dep a chim depmaptu um lonak ah hmun ahcun siknak a dai ti. Bible hi a tling tuk le aw. Fim na duh ahcun Bible rel ko. Pathian fimnak pemh na duh ahcun. Vawlei hngalhnak fimnak cu a dang te si. Cawn ṭhiamṭhiam ding. Biatak tein. Cuahcun thing a um lo ahcun mei kha a mih bantukin a thli tein dube debe tiah i chimnak ani e kha e ti dube debe tiah pastor te ṭhatlonak maw a phunphun vialte kha kha bantuk a um lo cun a dai ko e ti. Cucaah keimah zong kai check lai i nannih zong nan check ve lai i hi kara mi vialte atu thawngṭha ka chim tikah nanmah ca lawng ah ka chim lo, keimah ca zong kai chim ve. Kan zate ca ka chim mi si. Facebook i a ngaimi vialte nan ca zong ah ka chim i YouTube a ngaimi vialte nan ca zong ah ka chim dih. Atu ah Khrihfabu chungah pei ning lo le cang lo khua kan sak dih cu, miphun chungah pei ning lo cang lo kan sak dih cu. Mi congoih a hmangmi kha daihter kaa zuam hna lai i mi phorhlaw hna le mi ruamkai hna kha mi ruamkai hna he cabuai i ṭhutṭi cu ka hrial lai ti. Salm 101 a hme panga a kan cawnpiak. Cu tluk cun Salm caṭialtu pa nih a ṭhat lo a theih. Mi phorhlaw tukmi pawl he cabuai ṭhutṭi hmanh kha ka hrial lai ti. Mi congoih a hmang lengmang mi daihter khawh dingmi kha kai zuam bak lai ti. Kan i ralring hna lai. Pian na pian thar cang asinain hi can te lawng si na si peng. Kan nun pe ai dawh lo tuk cu. Ka tuahpiak hna seh ti na duhmi kha mi va tuahpiak hna ti Jesuh cu Luka ngan paruk a hme 31 ah. Luka ngan paruk a hme 31 ah. Ka tuahpiak hna seh ti na duhmi kha mi va tuahpiak ve hna ti. Mah cu vancung pennak nun kan timi si. Mi nih ka daw hna seh ti na duh ahcun mi dawtu na si lai ti. Pathian nih ka daw seh ti na duh ahcun Pathian a daw bakmi na si lai ti. Mi nih ka upat hna seh ti na duh ahcun mi a upattu na si lai ti. Na nun ṭha tein check. Na nupi ca ngai hlah, nangmah ca ngai, na va ca ngai hlah, na nu ca ngai hlah, mi ca ngai hlah, nangmah ca te ngai. Hi ka chimmi tete hi dawh kei zong he ti ka zuan hnawhmi thawngṭha si cu. Laimi cu hngalhnak ah kan tam tuk, kan khat cang. Chunglei nun zeremnak ah kan chambau tuk. Cucaah na fim ahcun biachum, biachim nai sum lai ti. Phungthluk bia ngan pahra a hmei le kua. Kan pa le hna mifim kan timi hi biachim in ralring. Mi piangthar ka a pemh taktak rih ṭung lomi khamnak a comi mi puarhrang tu biachim kan i sum lo cu. Kan puarhrang lai cu. Na fim ahcun biachim nai sum lai ee ti. Ka duhnak te lawng ka rel a cung kha cu ka van kaltak. Phungthluk bia ngan 16 a hme 24 ah biathlim biathlum cu khuailuti bantuk a si. Nunnak ca a thlum i pum ca damnak a si ti a ṭha taktak. Zei hua lo te kan si ko zongah mi nih hmaipan tein zeiti ka chon ah dah ṭhat bik lai ti lungput tein nan kan chawnh kan in chawnh hna tikah kan i lawm tuk cu. Kan nupi le zong nih aw thlum tein nan kan chawnh ahcun kan ca thlum tuk. Kan in chawnh ve hna tikah thlum. Mi piangthar hna nun timi cuti cun a kal awk simi kha tu cu theipi nih misur eh misur nih misur tlai ding simi theipi kan tlai. Cucaah ka piangthar ti sawh za lo, piangthar a level a niam tuk, hell tlaknak dawn lawng si. Cucaah cun ralring te kan nun awkah Hika na chim ṭhanmi cu phungchimtu a ngan pahra me 12 phungchimtu pahra 12. Mifim cu a kaa chungin a chuakmi bia nih upatnak a pek. Sihmanhsehlaw mihrut cu amah lila aa hlawk. Aa hlawk. Mifim mi kan pale kan timi hna hi Pathian a ṭihmi hna nih hin Biaṭha te an chim i Bawipa sinah Bawipa ṭihzah bu tein bia an chim tikah an chimmi bia nih a cawisan chin lengmang hna ti. Mi nih upat an tong chin lengmang. Asinain kan pale cheukhat hna zongah nannih kan nih lak zongah ralring lo tuk in tlabulbal i bia chimmi cu kanmah biachimmi nih hin a kan thlak. Evangelist tampi hna zong biachim kan i ralrin lo caah mi nih evangelist pawl a kan rem lomi zong tampi lai kha bantuk si. Cucaah mifim cu a kaa chungin a chuakmi bia nih upatnak a pek ti. Asinain ningcang lo biachim hmangmi pawl mithin tlawi tabul balmi cu kan chimmi bia nih tangah kan thlak ee. Cucaah zeidah kan i thim lai? Bia nan i ruah tikah mi ca ṭhat lonak bia hmang hlah u. Mi ca i san a tlaimi, a herhmi zawnte i ṭhatnak a chuahpitu le a theimi hna thluachuah vanluhnak a pe ding bia lawng kha hmang hna u. Efesa ngan pali a me 29 ah. Mi he bia nan ruah tikah, na nupi he, na va he, na pastor he, Khrihfa pa kan bia kan i ruah tikah hin mi ca ṭhat lonak bia na hmang lai lo. Mi ca i san a tlaimi, a herhnak zawn te ṭhatnak, na hmurka chuakmi mi bia nih a ngaihchiat lio ah lawmhternak, na va ai lawm lio ah lawmhternak, ngaih a nuammi bia kha Pathian sin rami bia te ka chim nai zuam lai. A theimi hna nih na bia an theih tikah khan thluachuah vanluh hi ka chimmi bia nih ka fanu cungah thluachuah tlung seh. Ka chim hnawhchanmi nih thluachuah co hna seh timi bia kha na hman hna lai ee ti. Nizan ah ka chimmi kha capo a lo ngai nan nolh ṭhan ka duh. Kan Khrihfabu ah hin nan tlamtlin lonak kong ruah le chim kai manh ti lo. Zeicah? Hi tluk keimah man Pathian duhning i ka nun khawh lo ah hin ka ca zong hi ṭhahnem lomi nan ca zong hi ṭhahnem lomi rua le kha le ceih kai manh ti lo. A ṭhami sa si ca zuan hnawh cio thluachuah co nan duh ahcun. Kan chimmi bia nih hin dawh mi tampi a lawmhter hna le mi tampi a ngaihchiatter hna cu. Kan chimmi bia nih mi tampi nih thluachuah an co cu. Na chimmi bia ṭha ruangah Pathian ṭihzah bu te na chim ruangah mizaw te hna an dam lai, mi nih thluachuah an co. Na chimmi bia ṭhalo ruangah mi ngaihchia nangmah hrim zong kha na thinlung chungah hin dam lonak tiang phan kho. Na thinlung nom lonak tiang phan kho. Zawtnak tiang a phan kho. Bawipa nih a lawmhmi bia chim kan i zuam hna lai. CBMC Khrihfabu kan credit kan rem dih lai. Atu nai kan chairman nih chim kha. DC a ka um ve ti tung i nun zan ziaza zong ai rem lomi mah duh pa ummi ti cun si kho lo te. Va fim hlei ngai hau lo, va thiam hlei ngai hau lo. Va hru ngai zong a zei ti kan si mana nun cu cawn cio kan hau ko. Bible hna zong hi Pathian nih he rel an ti lai lo cu. Nai lak in a rel bak hau cu. Suru a cheu lai mi a cheu hi a free in thluachuah hmuh ding kan tam tuk. Na hmu lai lo. Alak kan thluachuah hmuh ko si lo. Cucaah ka zeidah kan cawnpiak chan? Mi pakhat khat nih kei cu biak biaknak lei ah kaa aa zuammi ka si tiah aa ruat ko lai. Sihmanhsehlaw a lei kha uk khawh lo ahcun a biaknak cu a pakpalawng a si i amah le amah aa hlengmi a si ti Jeim a ngan pakhat a me 26 ah Bawipa ṭhatnak kong chim thiam a ngai a biapi lo. Pathian lei ka ka kai pe ngai ve ti ṭung i hmur le lei dah thinlung zong pakhat mah i ven ṭung lo duhning paoh mi cu na biaknak hi ṭha tein check tinak ka si cu. Pakpalawng ah canter hna hlah. Jesuh nih fak tuk in an thihpiak hi na keng i ṭhiṭhet voi khat tuk man na celh lomi dawh kan Bawipa Jesuh hi ciam cikcek in an tuk hi aw. A hnak ah fen an chun hi aw. Vei aw, mi ngaihthiam ding lianpi hon ah hin aw har dawh aw a hnu ka van chim te lai mu. Tlatuk tak an ngaihthiam khawh si lo. A celh ding dawh si lo kan thinlung dawh zawt tuk cu. Bawi ṭah a hau ko Bawipa sinah. Na leh hna si le na sung colh. A tang ah ka chim te lai mu. Kha hika zeidah kan cawnpiak ṭhan? Mi cu a kaa chungin a chuakmi bia theitlai in a khim tawn. A hmur in a chuakmi in cawmnak kha a hmuh. Leinin thah khawhnak le nun khawhnak a ngei. Ṭhawnnak a ngei. Cucaah na biachimmi theitlai cu na co a herh lai ti. Thawngṭha chimmi nih thawngṭha chim in Pathian a kan cawm lai i pastor te nih pastor an rian ṭuan Paul nih fiang tein a kan cawnpiak. Kan hmurka hi power nei caah mizaw thla kan cam ah an dam bak cu aw. Asinain na thei dingmi cu an zat in dam a ngah lo. Khati si ahcun vulei cungah zawt um lai lo. Kan hmur ah power a chiat caah mi piangthar bak na si Bawipa na ṭih ahcun na fa kha Jesuh min thluachuah na pek a tlung taktak lai kei cu zumh bak. Chiat na ser na a tlung taktak lai. Na kaa na chungmi a chuakmi bia khan nangmah cungah a kir ṭhan dih ding si caah cu theitlai na co a herh lai ee. I ralring a ti. Na va nih thluachuah mu seh ti duh ahcun na va kha Jesuh min thluachuah pe ko ngat. Na nupi cungah na minung hawi thluachuah co na seh ti na duh ahcun daw cikcek hna law thluachuah pe hna law cu thluachuah vialte na sinah kir dih ṭhan lai. Thluachuah timi cu khika khan ka khin um lo. Kanmah lila ummi si ko. Cun ka piangthar ti lawng ah zan ai sai lo ṭha tein ruat ṭi hna usih. Kan chimmi bia theitlai hi kan coher lai ti. Kan hmur cu power nei fam le mizaw thla kan cam hna an lu te kan tong hna le min vialte lak i min cungnung bik mi Jesuh min damnak kan pek hna le a thi ding hna an dam caw. Amak tuk Pathian hi. Cucu khoika dah kan hmur Pathian mi man pawl hmur hi zeitluk in dah Bawipa nih thluachuah pek. Elisa cu atu nangmah le keimah bantukin necktie he suit he pulpit cungah thawngṭha chim lo. Asinain a hmur ah power um caah a lu a kawngmi si, Karnel tlang a riakmi si, air condition tang itmi si lo. Cucu Bethel khua hong phak tikah siangpahrang pahnihnak a ngan pahnih a me 23 in na zoh si ahcun ngakchia 42 nih lukolh pa lukawng pa lukawng pa ti an van hau i Pathian minung i thinhan kan neih ve caah a thin a hang i ai mer i Pathian min in chiat a ser hna caah vom pahnih an ra i an zat in a khai dih hna timi kan hmuh caw. Ṭih a nung tuk. Kha Jeremiah a ngan pakua me pariat ah an lei nih thihnak an lei cu thihnak can tiang a si. An kaa nih hlennak bia a chim. I rem ngai in an i chawn cio. Sihmanhsehlaw an lungchung cun pakhat le pakhat i foihnak ding khua lawng an khang cio. Hi thil hna ruangah hin dantat loin ka um hna hnga maw? Hi bantuk miphun chungah hin phuhlam loin ka um hna hnga maw? Tiah Bawipa nih a ti ti. Tuchun ni ah Lai miphun kan khuasak tintuknak ah ramdang kan pehnak ah Khrihfabu kan tam tuk ai. Bu hi ai ṭhen si ti zong si lo. Ṭhen a duh leimi kam nih lungput ṭhalo in nai ngan zi lei. I ṭhen hnu zong ai huat. Kut i tlai zong ah zertian bu in a sia. Nan dam maw tiah necktie he su te kut i tlaih ko ṭung i lungchung i zertiannak a neimi hi a chim duhmi si. Ai daw ngai bantuk in pa i chon ṭung i chunglei i kong i ceihnak khatmi ai daw nai sai lomi pawl kha bantuk khu cu aw Bawipa nih zeitin dan dan an tat lai sining i lungtlin khawh ti lonak American zong phak zong i diremh khawh lonak fanu fapa sualnak theifahnak kekfahnak a ra lai hlan lio bantuk Bawipa nih cein an ṭhua lai lo American ah hin aw inn ṭhapi na neih ko zongah fapa sual na neih cun nai nuam bal lai lo kan nih thlarau lei thukpi kalmi ca le bang ah cun aw fapa piangthar lo na neih ahcun zam in ai hngilh kho lai lo Vawleicung fimnak thiamnak cu Bawipa nih a pek hna lai kei ka phang bak lo. Kan fale Bawipa nih thluachuah pekmi hna ka hmuh tikah kai lawm tuk. Na rian thlacam ko. Bawipa zaangfah ko hna kan fale zum lotu hna sin i siang an kai tikah Bawipa kilvenmi an sinak ca dingah a biapi tuk. Cucaah atu zongah mi tampi kan nunnak ah nan dam maw? Hmaipat te chawnh ṭung i lungchung i zertiannak neimi kha ahohmah nih kan hngal lo ti Pathian nih hngal dih. Vancung khin a van zoh ti Salm 139 mi pakhat pasarih tiang kan zoh ahcun a hngal dih. Rian kan ṭuan zongah kan hmuh dih, Khrihfabu chung zertiannak zong a thei dih, kan ṭhatnak zong a thei dih. Pathian hmai ah mi zeihmanh kan i thup kho lo tiah a kan cawnpiak. Jeim a ngan pathum a me pakua. Kan Bawipa le kan Pathian a simi thangṭhatnak caah kan hman i Pathian mui in sermi kan minung hawi chiatsernak caah kan hman fawn. Thangṭhatnak bia le chiatsernak bia kha ka pakhat chungin an chuak. Ka u le ka nau hna, hitin a si awk si lo. Cerh pakhat chungin tithlum le tikha chuak kho bal lo. Ka u le ka nau hna, theipi kung nih olive thing a tlai bal lo. Mitsur ruang zong nih theipi a tlai bal fawn lo. Hi tithlum zong nih tikha chuahter bal fawn lo ti. Kannih Bawipa, Bawipa kan ti. Kan kut Pathian thangṭhatnak kan hman a cheu nih kuak zuknak nan hman chih. Khaini sumnak nan hman si fi nung tuk. Phung ka chimnak ah khaini hi vok hmanh i duh lo ka ti tawn hna le ni chuak tuk. Kun pong hi uco hmanh i duh lo. Cucu ho Thiang Thlarau biakinn zei na rel lo khawh ning hi. Thluachuak hmu ding nai tlak lo tuk ti duh hlah. Mi piangthar kan thinlung a thiang lo tuk. Kan zia i daw lo tuk. Thleng thlak hlon dih hau. Kan lungput a hmaan lo. Kan credit kan rem dih hna lai. Bia nan chim. Kolosa ngan pali a hme paruk ah bia nan chim, nan biachim nan holhrel cu a zungzal in ngaih a nuammi le a ṭhami a si awk si. Aho paoh kha zeitindah ka chawnh ah a ṭhat bik lai ti hngalh kha nan i zuam lai ti. Bible an ṭhat khawh ning khur si ko. Pathian nih thaw a chuah hnawhmi Bible. Cucaah keimah ka tling bik ka timi si lo. Kei zong nun ka cawng cuahmah ve. Cucaah tahchunhnak ah kan pastor pahnih kan nei hna i ka pastor hi zeiti ka chawnh ah dah ṭhat bik hnga ti kha hngal nan i zuam lai ti. Ka hawikom hi zeiti ka chawnh dah ka lawmhter lai? Ka nupi ka va hi zeiti ka chawnh dah ka lawmhter lai? Ka minung hawi zeiti ka upat hna dah a ṭhat bik lai ti hngal kha nan i zuam lai ti Bible bia a biafang hi tuaktan lengmang hauh caah a zuam rimrim nai zuam lai na ruah lai ti ka dawh si. Na pianthar zong na thiam hlei lai lo, na cawn hau ti. Hi ka hrawng rang in dawk ri tap dih cu. Thi deng i lam a ṭha maw ṭha? Hallelujah tu a ṭha maw ṭha? Asinain hmurka ti hna pakhat hmanh i uk ṭung lo. Zei cirh pakhat in tithlum le tikha nan chuahter bak ti cu a chuah bal ṭung lo ti. Thei misur nan si nan si ko na ziruang theipi kung nan tlai ti cu. Mi piangthar nih mi piangthar zia te nei ding simi kha Satan nih kan ralpa nih a kan deh cawh dih i Pathian duhnak kawl lo Satan pa nawl kan zulh lengmang cu. Thatin tuak hmanh a si le si lo. Si kho taktak lai maw ti biahalnak um si lo. Na duh ka duh i kan i zawtpi kan i ṭahpi ve ahcun Bawipa pom kan hal peng ahcun Bawipa nih pakhat hnu pakhat a kan tuahpiak lai cu. A sia zeitindah thla kan cam awk si hnga? Salm caṭialtu pa nih cun Salm 19 fung fung 19 relnak 14nak ah ka kaa chung bia hna le ka lung chung ruahnak hna cu nangmah cohlan awk tlak ah ser ko hna maw Bawipa ka lungpi le a ka tlantu ti. Salm caṭialtu nih hin ka thinlung le ka ruahnak hi Bawipa nih a sersiam lo i a uk lo ahcun ka veng kho lai lo ti a theih tuk. Ka ṭhawng ti duh hlah, ka hngal ti duh hlah. Bawipa ka thinlung chungah a tangah zeidah chim ṭhan? Salm 130 le Salm 141 a hme pathum ah Bawipa, ka ka ah hin vengtu ka chiahpiak, vengtu ka chiahpiak law, ka hmur ah hin cawngtu ka chiahpiak ti. Ka rel bak in ka nun a ka khen tuk caah keimah cu mit hawinak in mi chambau ka si caah Bawipa na hmai thawngṭha ka chim tikah chim lo ding ka chim sual ahcun na thawng na rian ka ṭuan kho lai lo. Ka thinlung na uk lo ahcun ruah lo ding ka ruah lengmang lai ca khan na sunparnak ka langhter kho lai lo. Rak ka zaangfah. Rawl ul in thla ka cam lengmang. Bawipa nih a ka zaangfah caah ka phak khawh dih cang ka tinak si loin tam tuk hi ka phan cang. Keimah nih cun zakhat ah 88 nga ka phan tiah kai ruah. Kai ruah hrim. Mah hi hmur ul tiah a min ka bunh tawn. Rawl ul a um i hmur ul a um i nun ul um ve. Pathum ah ka ṭhen tawn. Le tuzaan ah cun a pali in ka chim lai lo, a pathum ka chim lai lo. Zeicahtiah chim ding a tam tuk ca khan. Cun hi atu thawngṭha na theimi hi tuzaan in ruah i i nunpi ding kan chimmi si. I ralrin con dingah col dingah kan chimmi si. A biapi taktak. Nun zong ṭha tein ulh hau. A cheu cu rawl lawng kan ul i nun kan ul ti lo. Kan hmur kan ul ti lo. Kan duh paoh bia kan chim ṭhan. Kha bantuk nga lo te. Ka rak theih hlan ahcun ka si ve. Cucaah atu cu Bawipa nih a ka zaangfah cuahmah. Hnek hneksaknak nan inmi cu nan zumhnak kha a fek maw a tak maw tak lo ti hngalhnak ca a si lai. Hrawh khawh a simi thil cu sui man i hneksak a hau. Cucaah sui nakin a let tampi in a sung deuhmi nan zumhnak cu hneksaknak kha chuak lakin a in khawh nakhnga hneksak a hau ve tiah Peter kuatkhatnak a ngan pakhat a me pasarih a kan cawnpiak. Zeiruang dah zumtu pawl hi hneksaknak hi inn lengmang a hau hnga? Kan khuamuh ning a hmaan khawhnak ca dingah, kan thinlung put Pathian duhning te si khawhnak ca dingah, Pathian nih a duhmi a thei a tlaimi tampi a thlummi kan tlai khawhnak ca dingah, kan nuncan kan ziaza ai duh khawhnak ca dingah hneksaknak le tukforhnak nih tei pengmi si loin hneksaknak a rat tikah Bawipa zeidah cawnpiak na ka duh ti hneksaknak kha Pathian ṭhawnnak in a tei khotu sinak ca dingah hneksaknak tampi in nan ton a hau a ti. Hneksaknak tampi na in lo ahcun Pathian sin a rami chunglei in tetek khan ding na nei lai lo. Thatin tuah hmanh. A cheu cu hneksaknak kan van in ah hin daw maw ka nu ka thi la tiah kan rian colh cu aw si lo. Na fale chim ngei lonak zong a ra ko lai. Na nupi hman caan um lai, na va hman caan um lai. Na nupi le na va, na innchungkhar kar a hman ahcun i lawm rih mi a man na cun na cel lai lo ta cuai na ngam lai. Thatin tuak. Bawipa ka nupi hmang zeidah cawnpiak na ka duh? Ka va hmang zeidah cawnpiak na duh? Ka fanu hmang zeidah cawnpiak na ka duh? Ka Khrihfabu hmang zeidah cawnpiak na ka duh? Ka dawt tukmi ka hawi kan i dawt peng ko ṭung kha. Cucaah lamkaltu a ngan 14 me 22 zeidah kan cawnpiak? Lamkaltu a ngan 14 me 22 ah zumtu hna kha thazaang an pek hna i nan zumhnak ah fek tein hmun ko u tiah an forh hna. Pathian pennak chung luh awkah hin harnak tampi nan ton a hau tiah nan cawnpiak hna lai a ti. Khamhnak tu cu zumnak thawngin a free in kan co cang nain vancung pennak kan timi ah hin keimah ti bu pin lu nga lo i ka ṭhawng ka lian ngan ti nga lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak cu nan co cang caah nawlngeihnak in toidornak lawng luh khawh a si. Cucaah kan nun zia remh dih hau kan timi kha si. Voi tampi tahchunhnak ka lak tawnmi cu David le a ralkap pawl nih ralram in an kal tikah tlangbawi lawng nih eimi changreu kha an chiahmi kha David le ralkap pawl nih an ei nain hohmanh nih nawl an neih hna lo. Asinain ka chim duhmi cu a changreu kong ka chim ka duhmi si. Changreu changreu cian a si cian a chuak lo. Lo ah an tu ta, tuak hmanh an thlo ta, an ṭuan ta, tam tuk an tuah, an hleh ta, an rial ta, special an tuah hnu ah tlangbawi lawng nih ei i pawkhimnak ding maw, nunremnak ding maw, kha bantuk ah cang. Mi tampi pawkhimnak ca ding ah cang. Nangmah le keimah hi kan thlacamnak zong mi zawn dam ve si lo ah Pathian nih a kan pekmi gift ai dan cio caah nangmah hmang in kan Khrihfabu Pathian sunparnak a langh khawhnak ca ding ah miphun a langh khawhnak ca ding ah ta cikcek na lai le le bangah leikuang in doho kan nih laitlang kan um lio khan tlang lo in doho rawl kha lampi hna an chek le buk an sak le cun inn ah an tlunpi ṭhan cu aw ah zeiruangah pawkhimnak ca dingah nangmah hmang mi tampi thluachuah phurtu pa na si khawhnak dingah hin na nun cawn awk tlak pa na sinak ca dingah hin remh dih na hau te vancung pennak lu nak dingah hin Hneksaknak a in tikah fek tein a ummi cu a lung aa lawm. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak kha a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna, a kamhmi hna nunnak laksawng kha an hmuh lai. Hneksaknak tei tukforhnak nih tei lengmangmi si i nautat awk si. Hneksaknak tukforhnak rat tikah Bawipa tiah Bawipa hmai kun bak hau cu aw. Na tei lai lo nangmah ti na tei lai lo. Kha bantuk kha an tei tikah khan ee ti Pathian nih a kamhmi hna nunnak laksawng a ti. Ka uar taktak. Zumtu hna mi tampi nih an co khawh lomi laksawng an co lai ee ti. Thlemnak tukforhnak nih tei lengmang mi, a sung lengmang mi, an co lomi khan nang na co lai. Tila tila mi piangthar a ding felmi hna thluachuah hi a piangthar nan a duh paoh mi nih co phung si lo nan ta si lo a ding felmi ta hna ta si. Atu ah hin aw kan nih kan uarmi cu khuachi ṭhawl khawhnak ti hna kha a um tikah kan uar hna. Uar ding si ko eh. Khana man kha do vancung pennak chung an lut lai lo ti cu. Ka ka vancung pennak thawngṭha thaizar chim ti min lai. Ka min in khuachia nan ṭhawl ko la, nan ṭhawl ko lai. Ka min in thawngṭha nan chim lai. Ka min in khuaruahhar nan tuah lai. Kaan hngal bal hna lo timi hel kong si lo. A hrin ṭhanmi atu chan i evangelist mi puar tukmi Pathian a kan hmanmi bantuk si cu. Asiahcun hika hin tahchunhnak ah chim ko ning law kan pa vanram kha bia an hal an ti. Le kei cu haltu ka si lo an ka chimh. A rak pianthar ka aza aza a rak puar khawh ning khur su. Thantlang Baptist pastor chuak dih ti le ziah tak an bia na chim an ti le ka ka cu ka um ve ko le mu a pheh ding um lo. Ka chim le chim lo ka thei lo ti ti ko cu. Cun saza no mang hna kha fak tuk in prophet bantuk in hngalhnak a neihter caah a sik tikah mipi hmai ah innchung tang te ah amah te lawng sik ding simi kha mipi hmai ah fak tuk in a sik tikah amah a thlum alnak zong kha a tla dih. Mi vialte an ngaihchia dih. Zeiti khakha thlarau le kan rak hru tuk lio si ti. Thlarau ram han i palh khawh rak si. Mah khakha atu a level bantuk hin rak um cang seh law amah ti lawng au lai inn chungah cawnpiak lai. Cucaah Pathian nih a kan pekmi biaphuan le chim ding ti hna hi a chim kan thiam lo si ahcun kan tuk kan den pah hna i kanmah pulpit cung kai ding an ṭih cu. Kei zong ka si ko cu tette khan na ka rak thiam lo cu. Tette khan na thiam lo ahcun sermon phun in sau taktak in na ṭhut lai le nangmah tette khan ding ka cu phang hlah an ṭih cang lai. Tette khan na thiam ahcun na chimmi tette nih khan Bawipa nih rian a ṭuanmi kha an ngaih tikah an damnak maw pakhat kar si ahcun tette na khan lo a sau deuh hmanh an i ngai lai cu. Cuahcun ka chim duh ka langhter cemmi cu nun cawn cio kan hau ti ka si. Na pianthar le cangka na thiam nai sai lai lo. Cawn cio bak kan hau. Vulei fimnak zeitluk sang na nei zongah cawn thiam hau. Kannih zong cawn peng kan hau ko lai. Cucaah cun hika ah zeidah kan cawnpiak ṭhan? Ngaihchiatnak a si rua, lungkuainak a si rua kan timi kan ton lengmang mi hna hi Pathian nih a kan tinhpiakmi thil ṭha kan co khawhnak ca dingah atu hi ka ICBMC Khrih ah pumkhat simi kan zate zong hi kan hngal kan pem dingmi simi cu hi tluk kan lungput a thian lo bu le kan zia tluk a ṭhat lo bu le Bawipa hmai kan kun lo bu le cathiang kan rel lo bu han dawh thluachuah co luai mai kan duh cu aw. Bawipa nih cun ṭhawnternak in zeihmanh na si lo hngalter hmasat an duh. Cu hnu ah na chunglei in ṭhawnnak pek an duh. Na nun rem an duh tu cu ka ṭhawng tuk nai ti chung cu Bawipa a cawlcang kho lo cu. Eh. Pathian nih a kan tinhpiakmi thil ṭha kan co khawhnak ca ding kan ziat in rem a hau ta cu te. Kan lungput hna rem a hau cu te. Rian na ṭuannak hmanh ah na bawtpa lung na tong lo na duh ning na um paoh khin na duh ning paoh na um bu khin dawtmi Bawtte lung a tongmi kha bawtte nih an dawt hna, an mit in an ven hna cu. Atu cu kan nih cu Pathian lung kan tong naisai na lo hin Bawipa nih dawt bakmi si kan duh. Khata khan a ngah lo te. Khrih nih kan caah temtuar tukmi a fah tuk caah hin Khrih thianhlimnak taktak khamhnak kong si loin a sunparnak Khrih nih a sunparnak a langhter bantuk a sunparnak a langhter khotu kan sinak ca ding hin zumtu a fale hi temtuar a kan sen bak. Kei hna mi lungkhong tuk ka si caah ka pa nih timi cu mi na thah hna lo cun in thah ti lai ti bak. Kei cu ka rak sual tuk le. Mi lungkhong tuk pawl hi Bawipa kan zoh le zeiti ka tuah hin dah ka hmai kun lai ti theih. Ka hma ka rak nei lio na khan aw a ruak na thei lo minung nih celok ṭhalo nan cel lo timi si thihnak si. Kha bantuk hma te hna Bawipa nih a kan eiter ahcun zeitluk mi lungkhong hmanh in khong bal kho bal lai lo. Kum hnih ro hnu a chuak ṭhan i Bawipa ka le Bawipa nih si tawng lo bang a ka damter ti kha tette khan lengmang cang kha. Cucaah cun Khrih nih Khrih sunparnak sui luchin kan i hrawm khawhnak ca dingah hin Zumtu hna hi temtuar Bawipa nih a kan sen ko ee timi zong ka chim ka duh. Number 32 a me paruk ah zeidah kan cawnpiak? Moses nih Gad fapa hna le Reuben fapa hna sinah cun nan unau hna cu ral an do lio ah nanmah cu hika hin nan ṭhu ko lai maw ti. CBMC Khrihfabu le zumtu vialte hna Pathian rianṭuanmi hna ca te hawi thlan cam rawl an ul Bible caan rel Khrihfabu ca ti alam kip in ṭhanchonak ca dingah Pathian duhnak Pathian pennak an kawl lio ah nang na ṭhu sawsawh ko lai maw? Ṭhut bun thluachuah co khawh si lo te. Bible cathiang rel lo nga lo te, thlacam lo nga lo te. Nun zirem lo nga lo te. Rian na ṭuan bantuk in pei kawl ve hau cu. American kan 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 sining a rit tuk hi aw nai ralrin lo ahcun. Na tangka neihmi hmanh nih a hnu cu a rit te lai. Nai ralrin lo ahcun. Na hrinmi na fanu le he phurit bik ni cang sual lai mu. Bawipa duhnak na kawl taktak lo ahcun. Cucaah hawi dang Satan ral an doh cuahmah lio ah na ṭhu ko lai maw? Ṭhu sawhlau ca thil sual nan tei khawhnak ca dingah khaini kuak lungput ṭha lomi thil vialte hna zong keimah timi vialte tei khawhnak ca dingah thla pei biatak tein cam ve hau cu kan nih alak ka bak in Pathian nih kan lak piak si ti kan duh cu a ngah lo free ngah lo. Pathian nih miracle taktak a tuahnak zawn ah ai dang. Zumtu tampi kan lakah khat kan free co nga lo te. Naman ralbawipa zong kha bantuk pei si cu. Thlacam piak luklak in mi nih thlacam piak nak sawn dam a duhmi kan tam tuk. Ziah Bible carel kan thiam lo maw? Thlacam kan thiam lo maw? A caan pek he bak pei rel ve hau cu, kawl ve hau cu. Mi nih cawnpiak pengmi si zong hi tluk pian tharnak sau cang hnu ah. Cuticun pei David zong kha hawi dang ralram in kal cuahmah lio a ralkap vialte ṭhal caan ah David le siangpahrang hi ṭhal caan ah ṭhalong chuan ralram an kal tawn tiah Bible nih a kan cawnpiak. Kha lio chan ah khan Pathian khuakhan ning khuaruahhar si. Amah nih khin hei thah ding a lo ngai ko nain David le ralkap pawl hi va kal va that hna ti fial lengmang caw. Cu ahcun a hawi dang nunnak pek i ralram an kal lio ah a bawi ṭhutdan cungah ṭhu ti. Khua cuan ti. Satan nih luhhnawh. Uriah nupi Bathsheba a mit thiter. Amah nupi dawdawh an tor ko. Bible ca na rel lo tuk ahcun aw, thla na cam lo tuk ahcun aw, rawl zong na ul ve lo, nun thianhlimnak zong na kawl ve lo, Pathian duhnak kong zong na ruah ve lo, na ṭhu sawsawh ahcun aw, a piangthar ko nain Satan nih a duh paoh in deh cawh khawhmi na si lai kha. Satan a ṭhawng ti chim hlah u, a ka ning. Ka hua tuk. Satan a zer, Pathian caah a der tuk. A lu a rial chih ciami si. A ṭhawng tuk nan ti han aw, na ca a ṭhawng chin lengmang lai. Satan nih teimi si kai nautat. Kan chung ummi Pathian hi Satan lukluk nih tei khawhmi si lo. Satan a ṭhawng ti chimmi cu na ca a ṭhawng peng lai ti ka thei. Kei zong khi mi hlangmi ka si nain kan inn chungah khin zei bantuk thlarau chim an lut kho lai lo. Zeruangah Pathian fadawt pei ki cu kan inn chungah khin ṭukmaṭak an lut kho lai lo. Zeruangah Pathian a ṭhawng tuk Pathian thlarau hi mi a kangh. Hika zong ah hin Luka thawngṭha ngan panga hme siri hleiriat thleikua kan zoh si ahcun Bawipa Jesuh cu khuachiat ṭhawl khawhnak power a nei, mi zawdam khawhnak a nei. Thil ti khawhnak a chung a khah caah mizengpa kha a sinah damter ding ah an rak ra, atu ka umnak bantuk ah a um i he inn leng ah mi in khat dih, a chungah mi in khat dih ca zeitiman in Bawipa Jesuh hmai chuak khawh si ti lo ca khan lang i zawntu hna nih khan hlei an donh a ti. Hlei an donh tikah a lu cung i umnak zawn bak kha lungtlap kha an ṭhial hna a ti. Ka uar taktakmi Baibal cang. Ka chim pah tawn nain ka nolh ṭhan lai. An ṭhial hna hnu khan amah zawn bak an chak i Bawipa Jesuh nih a zoh bak i an zumnak zeitluk in dah a ṭhawn ti hmuh tikah na sualnak ngaihthiam si ti. A taksa thinlung thlarau dam bak. A dir i a kal bak. Kan taksa, kan thinlung, kan thlarau a dam khawhnak ca dingah na chungah in ṭhial a haumi tam tuk. Keimah nai tinak na ṭhial a hau. Mi sualnak hmu peng nai kan ṭhial a hau. Kan i zuam hrimhrim a hau, kan tuaktan a hau. Kan lungput a ṭha lomi ṭhial a hau. Ṭhial ding a tam tuk. Pathian nih a duh lomi na chungah tam tuk. Thluachuah hmuhnak i a dawntu tam tuk. Kha vialte kha na ṭhial lai ee. Zumtu hna kan nun he ai kal tuk maw? Ruah hau, ṭha tein ruah hau. Tuzan hi a caan a luan zong ka donghter la lo kha. Ka chim ding a tam tuk. Ngaihthiam nun na neih khawhnak ding ngaihthiam ding pek na hau ka ti kha. Hi cu chim peng a hau ko lai. A ruang cu kan chim lengmang man ah ngaihthiam nun kan va nei lo sikaw, nei lo sikaw, nolh peng a hau ka kalnak poah ah. Kan pa kan senior hi ngaihthiam nun ani hi cu a holh bal lo le amah tahchunhnak la la lo. Dai tein um peng le. A dang hawikom pakhat ti ko si, upat hi ti ko si. Upat hi ngaihthiam nun a neih khawhnak ca dingah a naupa keimah hi Bawipa nih keimah hmangin a keimah hmangin lungfahnak a cungah tlung cang lai. A theithiam lo i Thiang Thlarau cawnpiaknak a theithiam lo cun kha siapa te hna ti lai a ṭhuat cang lai. Pathian hmai a sung bak. Asinain Bawipa ka naupa ha siapa hmang zeidah cawnpiaknak ka duh? Ngaihthiam nun ka neih khawhnak ca dingah ngaihthiam ding a lian tukmi ha siapa hmang nak pek tiah na kun i na bawi Bawipa nau ahcun a zarh zong a rau kho men. Hihi keimah tein ka tuah lengmang a fawi bak lomi si caah atu cu Bawipa nih a ka zaangfah cang. Na sung ahcun caminpuai na phi peng lai. Tanghra ong lomi nih khuali kai khawh si lo kha. Ngaihthiam nun kan neih khawhnak ca ding ah ngaihthiam ding pek lengmang kan hau, pek lengmang kan hau. Mi nih nan cungah an tuah ṭhat lonak kha nan ngaihthiam hna ahcun vancung ummi nan Pa zong nih aan ngaihthiam ve hna lai. Sihmanhsehlaw mi ṭhat lonak kha nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung i ummi nan Pa zong nih ṭhat lonak nan tuahmi kha aan ngaithiam ve hna lai lo ti. Bawipa Jesuh nih kan sualnak vialte kan ngaihthiam i kannih minung pakhat hmanh ngaihthiam khawh lo hi kan va der dah. Pathian bochan nun kan neih khawhnak ca dingah Khrihfabu chungah le innchungkhur karah tilian tampi tlun a hau. Kan vale man kan nupi nan kan bochan. Nan vale hi tuchun ah zan le thi kho kan si. Nan rianṭuannak nan bawt man nan i bochan kan pastor man kan Khrihfabu ah a lu cem an si kan i bochan hna. Sertu Pathian in ka bochan hna si ti nun ti duh tuk caah nan innchungkhur kar ah tilian a tlung lengmang. Miphun khuasaknak ah tilian a tlung lengmang. Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak in hlah. Na fale na cawnpiak lengmang hna nangmah nih nai nunpi lo. Phungtluk bia ngan pathum a me panga paruk. Rian na ṭuan ah hin damnak nunnak an petu Bawipa si caah amah hi bochan peng. Nangmah fimnak, hngalhnak, cawnnak le a dang vialte na thazaang i pahnihnak pathumnak ah chia hna law ti. Bawipa fimnak kha pakhatnak na chia lai ti. Bawipa nih keimah pakhatnak bak ah ka chia si ti na duh. A duh. Kan nupi le man nih men ka van in pakhatnak bak ka chia si ti na duh cu. Pathian a pakhatnak ah chia lo pakhatnak an chia ve lai. Panganak ah chia panganak an chia ve lai. Ṭukmaṭak in Pathian biak khawh si lo te. Vawleicung rian kan ṭuannak man ah ṭukmaṭak in ṭuan ngal lo te. Bawt te lungton pe hau cu. Na kalnak lam kip ah amah kha ngal law amah nih na lam a tluanter lai ti. Susi kan tuahnak ah rian kan ṭuannak ah zei thil kan tuahnak hmanh ah Bawipa he ṭuan peng khawh si. Nun ka rak cawn lio khan aw i chuipa bu ka rak ṭuan lio khan Peter te dawr ah ka ṭuan le mi nih na sinah susi tuah kan cawng lai ti ka duh lo. A ruang cu Pathian kong ruahnak ka don. Ka duh lo. Susi tu ka rak thiam ngai ca keimah sin i training a awngmi paoh an, an kut ai dawh peng. Ruang ṭha tein dawh tein ka tuah peng ca. Hi ka van pial ta ti. Na kalnak lam kip ah ti thaizing thawk in cun rian kan ṭuannak ah Bawipa he ṭuan peng khawh si. Cucaah Bawipa he kan si peng ahcun sualnak zong kan tuah ngam lai lo. Lungput ṭhalo zong kan nei ngam lai lo. Amah kha hngal peng law ti. Nangmah ṭhawnnak kha i bochan law na va tuah khawh ti lo tikah Bawipa au ti lo. Thil mete zong ka bochan, thil lianngan zong ka bochan law. Amah Pathian kha i bochan law, amah nih na lam a tluanter lai ti. Nangmah tein a tluang lai ti lo. Amah belte mi piangthar pawl Pathian mi hman dawh hman dawh kan lam a tluang lo tuk hi aw. Zia Bawipa lungton kan tong lo tuk cu te. Kanmah chimthiamnak te hna i rin sawh ding si ṭung lo. Zekhariah ngan pali a hme paruk pasarih. Zekhariah ngan pali a hme paruk pasarih. Vancungmi nih cun Zerubbabel kha hi bia Bawipa sinin a rami hi va chim awkah a ka fial. Na tei ko lai, sihmanhsehlaw ralkap ṭhawnnak a si lai lo, nangmah ṭhawnnak zong na si lai lo. Zei na ti? Ka thlarau ṭhawnnak na ti. Zumtu hna kan hriamnam hi a hlan ahcun ka thiam ve lo. Atu cu ka thiam tuk cang. Mi ngaihthiam i thluachuah hmuhnak ti ka thei cang. Kan Khrihfabu nih a duhmi paoh nih ka ṭhuo. Ngaihthiam ding ah kai re ti tuk. Thluachuah kan co kan dih hna lai. Ka chim cang kha aw. Nan kan ṭhuat suk i kan i thei i kan in leh hna cun kan sung colh. Nan van a ṭha. Let lo tein chung kan i ṭahpi chual cun nan rawk ding fak tuk. Zeiruangah Bawipa dawt tukmi pe kan si cu. Bible bia ning te si. Mi Pathian dawtmi pastor te pawl kha bantuk tuah ding si lo. Ka thlarau ṭhawnnak na si lai. Ka thlarau ṭhawnnak si lai. Zumtu hna aw kan rak i palh tuk cio cu te. Mi sawhchinak in ka bak in mi tei kan i tim. A si lo. Kan nih cu dawtnak in chunglei bak in tei ding rak si to ral do bak ding. Cucu daw Satan nih ṭih cemmi si cu. Vainam a ṭih lo, kan cawnnak cawn lonak ṭih lo, kan hrunak hru lonak ṭih lo, na tangka ṭih lo. A nun a thiangmi Bawipa ṭihmi Satan nih a ṭih tuk hnga cu te. Dawtnak, daihnak, remnak a hmun ah Satan nih hmunhma lak kho lo. Minung i bochannak in Bawipa i bochan a ṭha deuh. Bawi i bochannak in Pathian i bochan a ṭha deuh kha a bia ngai ngat. Minung man kan i bochan lengmang hna. Bawipa i bochan a ṭha deuh. Bawi man kan i bochan hna tikah Pathian i bochan a ṭha deuh. Ral tampi nih an ka kulh sihmanhsehlaw Bawipa ṭhawnnak thawngin ka tei dih ko hna. Bawipa hi i bochan tiangin Pathian i kawl law na ral ti dah fale chim ngei lo ral. Na ral an kultu vialte khuasak tintuknak ral vialte hi kei ka ca cun a fawi tuk ee. Kan teipiak dih lai, kan teipiak dih lai. Ral tampi nih an ka kulh, ka, Bawipa ṭhawnnak ka tei dih hna ti. A kan kulhtu ral hi Bawipa ca cun a fawi tuk. A kan daw lotu hmanh hi hmailei caan sau deuh ahcun a kan daw bik an si te lai. Hihi cu a ṭha tukmi si. Tuchun i an hmu thiam lotu kha hmailei ahcun an daw bik tu ai cang te lai. Bawipa nih chimmi si keimah nih chimmi si lo. Damter khotu Pathian hi vawlei si caah kan zawt kan fat tikah sibawi kan fu hna awk a si. Asinain nan innchungkhar ah Bawipa bochan nun nan neih khawhnak ca ding ah damter khotu Pathian a sinak lang a duh tikah zawtfahnak te hna nan tong cu. Kannih Bawipa ka zaangfah tuah, damter khotu Pathian na sinak hi ka fanu sinah van i lang tuah, ka cungah van i lang tuah tiah Bawipa ha bawm hal lo bakin si lawnglawng kan zuan hnawh cu aw khakha zuan hnawh ding si ko zumhnak nan nei lo ahcun. Doctor te fimnak le si cu Pathian nih fimnak a pekmi hna minung a kan bawmtu ding a tuahmi si. Asinain damter khotu Pathian a sinak langh a duh tikah zawtnak fahnak te hna kha tampi ton a hau timi kha Bawipa nih kan cawnpiak. Kan chungah damter khotu a um lo ahcun mi kan damter kho hna lai lo. Kanmah chung i ummi hi a chungah hin ummi hi a biapi tuk. Kan chung i dawtnak um lo ahcun, kan chung i lawmhnak um lo ahcun, kan chungah thangṭhatnak um lo ahcun, kan chungah ngaihthiamnak nun um cia lo ahcun kan tuah kho lai lo. Bawipa sinah bawmh peng a hal. A hau. Kha. Cucaah hmailei ah fong usih. Khrihfa cawnpiaknak a hram i i domh kha hnulei ah kaltak usih law a tlam a tlingmi cawnpiaknak kha fu usih. Santlai lomi rian kaltak kha a hram in i domh ṭhan lengmang ti hlah usih. Cun Pathian zum zong kha a hram in a hram ah i hel ṭhan lengmang ti hlah usih. Tipil innak kong te hna, kutchuannak kong te hna, mithi thawhṭhannak kong te hna, zungzal nunnak kong te hna hi a hram ah i hel ṭhan lengmang ti hlah usih ti. Zeicah? A cheu lengmang thi man kan za deng cang. Kan piantharnak sau tuk kan ti cang. Nuncan ziaza rem hi Bawipa duhning te nun hi vancung pennak lu ding simi kha tipil innak kong te hna tu kan buai rih cu. Trinity le Wednesday hna kan buai rih cu. Kan i buaipi mi hi buaipi lo awk si ka ti nak si lo. A lung a fiang lomi ca ṭha ko saran lung a fa caah ral an cang thai. Satan tactics cu voikhat i la za cang. Kan i buai mi ti thawh ṭhannak kong te hna ke nuncan ziaza i langhter ding a simi khi kan i buaipi mi a hram ah kan i he peng khi holh thei lonak hong hei buai ah hi kong hi zarhpini ah ka chim ti min lai. Holh thei lo zong cu a hmaan mi ko lai, hmaan lo mi ko lai cu a fiang ko cu. Lam zong cu a lam suami um lai, a lam tak min ko lai cu. Khamnak ka co ai timi zong hi a co lo mi um kho men cu. Khi chim ding a tam tuk. An kan nawnnok mi tam ngai cu. Chera si kan pek um ti lo ti te hna mu. A buaimi tam tuk. Zei ka si ka tinak si lo, Bible ka duh tuk ve, ka rel bak. Thiang minung thluak fian ko lo Bawipa nih a fiantermi tam tuk. Kan i buaipi mi hna zong hi zeidah an si? Kha. Korin kuat atu nai ka relmi kha Hebrew ngan paruk a hme pakhat ah atu ka rel dingmi hi Korin kuat khatnak a ngan pathum a hme pakhat in 13 pathum, sorry, 13 si lo, pathum. Korin kuat khat a ngan pathum a hme pakhat in pathum. A ngaingai ti ahcun ka u le ka nau hna, nannih sin ahcun thlarau a ngei thlarau a ngeimi hna sin i bia ka chim bantuk cun ka chim kho lo. Hi vawleicung mi bantuk le Khrihfa zumhnak i bawhte a si rihmi hna bantuk lawng in ka chim khawh ti. Khrihfa zumhnak i bawhte a hrin ṭhan kami te hna sin bantuk lawng ka chim khawh. Thlarau lei puitling a simi hna sin bantuk ka chim kho lo ti kha a cawnpiakmi si. Nannih cu hnuk in cawm nan herh ko rih. Rawl hak pek nan cu rih lo caah rawl hak cu kaan pe rih hna lai lo. Cun atu tiang hmanh in nan cu rih lo ti. Hi vawleicung mi bantukin pei nan um ko rih cu. Pakhat le pakhat nan i hnachuah, pakhat le pakhat nan i sik tikah hin hi vawleicung mi nan si le hi vawleicung nunning in nan nun a si kha a lang ko lo maw tiah ti. Zumtu hna ai ngaithiam ding ah Bawipa nih a kan zaangfahmi kan si. Nan i si lengmang, nan i hnachuah lengmang tikah hin zumhnak lei ah bawhte lawng nan si rih ee. Puitling rawl hak pek nan cu rih lo ti. Rawl hak cu upa lawng nih ei khawhnak kong ka chim ṭhan te lai. Cucaah zumtu kan si kan ti tikah mi kong i ceihnak kong te hna le nangmah zong nih mi na kong an in ceih tikah na duh lo caah mi kong ceih ve hlah ti cu Zeiruang dah ka bia ma hau kir ṭhan? Bawipa nih herh ti ruang si ko lai. Chim kai tim lo. Bawipa, Bawipa nan ti biakinn nan phak lengmang ṭung i nan i sikṭhiat, nan i daw lo, nan kong nan i ceih lengmang ah hin khamhnak nan co lo ti si lo, zumhnak lei ah bawhte bantuk nan si rih, puitling nan si lo, ngaihthiam nun nan nei rih lo. Bawipa cawnpiaknak training a si ti zong nan hngal kho lo ti ka si. Hebrew ngan panga me 12 nannih cu saza man si nan cu cang nain ka no dah upa bik hnga kan pastor te chim lo ah saza man nan si cang. Mi tampi cawnpiak ding na nun theipar zohchun awk tlak ding theipar tam tuk a thlummi tlai ding a si cangmi hi saza man si na za cang nan cawnpiak na herh peng e, cawnpiak na herh peng e. Pathian bia cawnpiak hmasa bik chimtu saza kha nan herh rih. Kan Khrihfabu hna zong tampi ṭhen kan hau. Mi nih cawnpiak lengmang mi si zong hi a herh tuk ko nain kanmah te zong in kawl ve kan hau. A hlan i a kan cawnpiaktu kha khamhnak kong te hna nih a zan khatnak ah ka chim ko nain Bawipa nih herh ti ruang si ko lai. Kha bantuk luklak hrawng ai hel ding nan si ti lo. Puitling si ding nan si cang ti kha si. Ngaihthiam nun zong nei ding nan si cang tinak si. Rawl tak tak kha ei nan cu cang sihmanhsehlaw cawhnuk ṭheu kha nan ding ko rih ti. Cawhnuk ṭheu hi cu ngakchia lawng nu zan rian i ding kho cu aw. Zumhnak le bawhte bantuk nan si rih ee. Nan nun theipar a tlai lo ti. Cawhnuk cu cawhnuk ṭheu kha nan i rin ko aa rin ko rihmi cu ngakchia an si ko i a hmaan le hmaan lo kongah hngalhnak a ngei rih lomi an si ti. Thlarau rianṭuannak kongah nan ngakchia tuk, tam tuk ṭhan nan hau. Bible tampi nan rel a hau. Thla tampi nan con a hau. Chunglei vialte nan i remh dih hau ee tiah kan cawnpiak. Sihmanhsehlaw rawl taktak cu upa lawng nih khan an ei khawh. Annih cu a chia le a ṭha thleidan khawhnak a ngeimi an si ee. Ngaihthiamnak nun zong an nei cang. Chunglei nun tampi an remh cang. An nun theipar ai dawh cang. Hneksaknak tufarnak tlun tikah Bawipa zeidah cawnpiak na ka duh a ti cang. Keimah hmangin kan Khrihfabu Pathian sunparnak lang seh ti ka si cang. Mi rak ka bawm ti loin mi bawmtu an si cang ti. Pathian sinah ka bawm ka bawm ti hal pengmi si loin Bawipa duhnak tuah kha thluachuah muhnak si tik a pemh cang ti. Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik nan chiah cun Pathian nih nan duhnak a tlinter lai ti ko cu teh. Mathai ngan panga mi paruk ah. Kanmah duhtlin hi kan Khrihfabu a biapi lo, Bawipa duhtlin a biapi. Kanmah lawmhnak in Bawipa lawmhter biapi. Kan nun a thianhlim lo tuk ahcun Kanmah caah hin dawh ṭhat lo ko cu mi caah si lo. Hi ka zawn ah hin Bible hi rel tikah hin a caan ahcun ai kalhmi lo nain ai kalh fawn ṭung lo le. Voi tampi kan chimmi kha van nolh ṭhan ko ning law. Biathlam 22 a me 12 hrawnghrang kan zoh 12 kan zoh a tanglei kan zoh si ahcun ngai hmanh ka ra zau lai. Mikip nih an rian ṭuan ning cio pek awkah ka laksawng cu ka rak i put lai ti. Ṭhatnak a tuahmi nih ṭhatnak laksawng. Sualnak chiatnak a tuahmi nih chiatnak laksawng si ko lai cu. Kei cu Alpha le Omega ka si, a hmasa bik le a hmanung bik, a hramthok le a donghnak ka si, Bawipa nih ti. An puan kha thiang tein a su i nunnak thingkung theitlai ei khawhnak nawl le khuapi chung luh khawhnak a ngeimi cu lunglawmmi an si ti. A puan kha thiang tein a sut timi ka uar tuk. Kan thinlung thianter dih hau. Kan chung kan leng thianter dih hau. Zertiannak hlawt dih hau. Huatnak hlawt dih hau. Thiang tein a sumi hna cu mi piangthar tampi nih an co kho lomi nan co lai ee. Khuapi chung luh khawhnak, thingte a tlaimi ei khawhnak kha nan nei lai. Khakha mi piangthar tampi nih ei khawh si rua lo. Hleinganak zawn ah zeiti? Sihmanhsehlaw uico bantuk a simi hna le ei thiammi hna, hurdu cuaimi hna le lainawmi hna, siasal biami hna kan kan i tel lo kho men. Kan i tel lai lo. Bia in siseh, tuahsernak in siseh, lih a chimmi hna kha cu khuapi leng ah an um lai, tiah a ti. A thar ko nain a hmurka ai veng lo, a zia chia tukmi pawl hi zeitik hmanh ah vawlei cung na um chung vialte hi na nun a nuam kho lai lo. Muihnak chung ah na um peng lai, ceunak chung na um kho lai lo. Piangthar ko nain mah duh paoh ummi hi na life zeitik hmanh ai nuam kho lai lo. Bawipa nih innchungkhar khar a kan uk ahcun a nuam tuk cu aw. Nan innchungkhar khar ah Bawipa bawi maw? Ṭhat in tuah kha cu. Bia in tuahsernak in palhnak a tuah pengmi kha mi lung a fahter lengmangmi khuapi leng mui lakah nan um lai ti. Nan ceu kho lai lo ti cu. Nizan ah tini ah ka chim bantuk khan Exodus a ngan 12 a me 43 lili li nga kan zoh si ahcun Israel mi kha Moses le Aaron nih thil an tuahmi kha cu ka van chim ti lai lo. Tu fa tu le meheh an thami a thi kha vampang ah an an vamtlang an nalh cang nain a sa eitu ding hna kha cu a ti. Zeitindah a ti? An cuarpar an i tan hnu an ei lai ti. A piang khamhnak na co cang ko zongah a nun a thianghlimmi hna thluachuah kha na nun a thianghlim lo tuk ahcun na co kho lai lo ti si aw. Le cawnpiaknak bantuk ah ka chim tawnmi cu rawl ei ti din zong i ralrin dih kan hau. Kan nupi le ca saupi nun kan hau, Pathian ca saupi nun kan hau. A herh lomi rawl zong tampi ei hau lo. Cawn bak hau cio cu. Cite tam tuk ei zong a ṭha lo. Rawl khim tuk ei zong a ṭha lo. Ralring tein a phunphun in cawn kan hau. Kan dam khawhnak ca dingah. Cu bantuk ai ralringmi hna cu nan chan sau lai cu. Ka piang tharai patia sika nei lo tak in um hmanh. Tuan te na thi ṭhiam la. Ni ni 20 hna rawl ul law na di bak in vok thau te hna ei hmanh. Na tlu la na thi colh bak la cu. Cawnpiaktu nih ṭha ti cawnpiakmi na zulh lo ahcun aw. Cucaah cuarpa nan i tan hnu nan ei lai a ti tikah hin thluachuah timi hi a nun a thianghlimmi nih an co lai ee tiah a ti. Bawipa sin rami thluachuah hi. Bawipa sin ra lomi cu kan i phorhlaw tuk. Inn kan nei hmanh kan i phorhlaw cu aw. Vanlal Sailoa nih hla phuahmi ka uar bak. Pathian hla sak kha mu. Khrih dawtnak ka van theih in harsatnak ka cungah a tlun chinchin a ti cu. Ka au law kaan leh hna lai tiah Bawipa nih a ti. Ka au lengmang i Bawipa nih a ka let lo ti. Ahodah thluachuah cu a co kho a co kho, kho lai tiah a sak. Zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti kan duh timi kha biapi deuh in ruat law zeidang vialte kan pek ṭhiamṭhiam hna lai ti. Kannih cu Pathian pennak kawl loin kanmah lungtlinnak kan kawl. Khrihfabu zongah Pathian duhnak kawl lo le cheu cu kanmah duhnak kan kawl. Innchungkhar khar zong i hruainak kip ah. Cu ruangah kan miphun ning pin zumhnak lei kan dam ti lo. Innchungkhar ka le pumpak kan nunnak ah Bawipa duh ning ka nung maw nung lo, Bawipa a lung ka tlin ka lawmhter maw lawmhter lo ti kha na kawl lai ee. Cuti si ahcun Bawipa kan cung ai lawm ahcun Bawipa nih tuah kho lomi nei lo. Nan duhnak kha ka tlinter lai a ti. Pathian pennak zeidah a si? Khamhnak na co hnu ah na chungah Bawipa bawi hau. Na remh dih hau. Cu tikah cun Bawipa nih na herhmi a theih tuk ti kha. Matthai ngan 23 a me 26 zong zeidah kan hmuh ṭhan rih? Farasi simi mitcaw hna kha thlarau le mitcaw mi hna kha Bawipa nih ti hna cu. Hrai hi a chung ummi thil kha nan thenh. Hrai a chung lawng nan thenh, a lenglei zong hi nan thenh. A cheu cu necktie kan um nain lungthin a thiang lomi dawh kan tam tuk cu kha dawh timi si cu. Mi foinak lungthin a ngeimi, mi a domi kan tam tuk caah kan tuk Khrihfabu ṭhennak tiang zong a chuak dih. Nupa ṭhennak tiang zong a chuak dih. Cucaah cu nika hin a cung a tang kan zoh tikah thlan bantuk nan si. Thlan cu a leng sirang tein thu a chung a thumi si ti. Kha bantuk zumtu khan nan tam ee. Atu tan ah hin atu atu kan miphun chung kan tam ee ti. Tiah ka chim duhmi si. Sorry. Mi piangthar lungput a ṭhalomi dawh kan tam tuk cu. Kannih Khrihfabu zong hin i tel sul theih lo. Miphun chung i kan cawlcanghnak a tam tuk. Phundang in chim ahcun American ram ahcun a zeitin innpa zong lam nai tein neih cicit tein kan um lo le dinfelnak dawh Laitlang a tlawm tuk cu. Nai ah ka nau le phone kan i chawn le tolreba khi rak cing ve ne an ka hauh tikah ka cinter hna cu. Cucu dakaw ka nupi ka nau pa Van Thang nupi nih a ka chim le u chum vei mu atu hi Thantlang hrawng ah tolreba cin mi te an khoih dih ti cu. Ai dok khomi an daw dih ti cu a zin dah a par zong khi a man rua zeitin dah si. Cu ceu cu dawh kan simi tak tuk rih cu. Laitlang ah rian pakhat sok tikah tangka in let pek hau cu aw kha a phung bantuk kal cang cu. Pathian nih huat bikmi. Bible nih le dinfelnak ti bantuk in luanter u ti hoi cu aw. Bible lo ning kan va nung dah. Cucaah cun dinfel pianthar hnu ah dinfel nun zidawh a biapi tuk hringhran caah kan Khrihfabu ah ngakchia bik upa bik tiang kan cawng hna lai. Kan cawng hna lai. Kan fale zong nan cawng lai, nu le pa zong kan cawng hna lai. Kei zong ka cawng peng lai. Job a ngan pariat a me panga zeiti? Pathian kha na kawl i lianngan bik kha na kawl i nangmah cun na din i na thian ahcun a ti. Phundang ka chim cia cun lianngan bikmi Pathian na kawlnak ah hin nun thianghlim tiangin Pathian kha na kawl bak ahcun na ca ai hlau rim lai a ti. I a dingmi na tinmi kha a tlinter lai ti. Bawipa ṭihmi hna ale hna Pathian mi fa hna hi an i tinmi thil ṭhalo a si bal lo. Bawipa duhmi ni tin. Cu ka cun techin fapar thluachuah vialte um dih. Taksa damnak thinlung damnak zong ka khan ai fu dih. Lianngan bikmi Bawipa kan kawlnak ah hin dingfel tiang bakin Bawipa kan kawl i Bawipa kan ṭih siat cun kan i kan caan Bawipa a ṭhu sawsawh lai lo, a cawlcang lai. A dingmi nai tinhmi ti, thil ṭhalo nai tinhmi ti lo. Kei kai tinhmi hi dah si tu ah hin. Bible ka cawng lo sihmanhsehlaw Bible a cawng lomi Pathian nih a umpi bak. A nuncan a ziaza zoh ding ah a um bak timi si kai zuam bak lai. Ka kalnak kip ah thluachuah mu hna seh. Mizaw dam hna seh, zuling sei thleng hna seh. A piangtharmi an nun rem hna seh ti kha tangka kawl bantukin ka kawl ka zuan hnawh caah Bawipa nih a ka zaangfah bak. Kan i tinhmi thil a ṭhat caah Bawipa nih tlinter cuahmah. Bawipa nih kan herhmi kan hnulei thei tuk. Lungsau tein ka hngah peng ko lai. Bawipa ca rian ṭuan hi a ṭhat ka pemh tuk ve cang le kan ṭhu sawh lai lo, kan ṭhu sawh lai lo. Cun naa thawknak cu hme hmanh sehlaw na donghnak lei cu a ngan lai. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Atu ah hin aw, Mirang holh ka thiam lo ti hlah, ka sifak ti hlah. Atu tan i cawnpiaknak a ṭha tein na ngei ve i thaizing tuzan in nai riapi ve i nai ipi ve thaizing in cawn hram na thawk ahcun a ra lami kan fale tu Mirang holh kong ah buai lomi cawnnak kong ah buai lomi computer buai lomi chan ah hin million ngan tu i kan si lai na pem maw? Nu le pa hen ai fumi si kan ai thawkmi si. Bawipa ṭih tiang Bawipa nawl ngai tiang an um si ahcun tu chun ni Laimi kan i thawknak hme te man kan cawisang tu Pathian si ca Bawipa nih nizan ah ka chim cang ka vantawng an kan cawisan dingmi kha si. Kan fale na evangelist tampi an chuak lai thlacam hna si. Pathian mi hman pastor tampi an chuak lai. Zungthu bawi din an ṭuannak ah pianthar buin American ram a rawk cuahmah mi a remtu an si lai. Zumhnak lei rawkmi. Tangka thluachuah vawlei thluachuah vialte hi aw Bawipa sin a um dih. Phungthluk bia ngan panga a hme 26 ah pei na hmuh ko kha. 16 sorry. Ka vor lei kut ah nun saunak um. Ka cake lei ah rumnak le upatnak um a ti. Kei ka lam cu lam nuam a si ti. Rumnak phakpitu lam a si ti. A cunglei vialte kha zoh law Bawipa nawl a ngeihnak kong lawng te si ti. Na pianthar nu na duh paoh um ti pakhat nan Bible ah kan hmu lo. Naa thawknak mi hmanh sehlaw na donghnak ngan lai ti. Hi hriamnam hi cu ka thlah lai lo. Ti tik hmanh ah. Bawipa nih a kan deuh lai lo. Na um ahcun, na um ahcun, kan um ahcun. Amah belte a caan hi lungsau tein hngah. Lungsau nun na neih khawh hin daw thil nai tuaktan mi hi a tling kho zok lo le na duh na hngak kho lo cu aw na lung he sau lo tuk toidor nun hi na nei lo tuk le kan i tinhmi thil a tlin khawhnak ding ah lungsau nun kan nei hngah lengmang hngah lengmang. Ngakchia hi tu an si zongah an ngakchiat lio te ro pek phung si bal lo. Zeitik ah dah ro pek phung an si? Puitling an si tikah pek phung an si e ti. Galatia ngan pali mi pakhat in kan zoh tikah ṭial. Tahchunhnak ah hluan kupa nih hin a neihmi thil hi cungṭha hi a tuah i lak ti bal lai lo. Zeitik ah dah ti lai? Cungṭha i puitling a si tikah zumh awk tlak a si tikah hihi na pa nih kan khonpiakmi si heh ti ti lai. Zeidah ka langhter duh? Bawipa zumh awk tlak Pathian a si caah kan zumh kan biak. Asihmanhsehlaw Bawipa nih a ti vemi cu hi ka fanu ka fapa hi thluachuah pe cang ning law ai phawlaw lai ma phawlaw lo ti a theih. Hi ka fanu ka fapa hi vancung kotka ka on piak i vawlei kotka ka on piak ahcun keimah duhning tein a hman lai, sifak santlai lo ca hman lai, fimnak ka pekmi zong a fim lomi caah, damnak ka pekmi zong mizaw caah, tangka ka pekmi zong tangka nei lomi caah a hman thiam cang lai. Ti hi kan thinlung hi Bawipa nih hngalh dih caah kha bantuk a sin a level kan phak si ahcun Bawipa nih duhsah tein thluachuah kan pek lai kan zoh ve lai. I phorhlaw hlah. Kun chin lengmang, kun chin lengmang. Ee, hluanku pa khi thluachuah pek ding ai tlak. Zoh hmanh u, a rum chin lengmang, ai tordor chin lengmang, a pekchanhmi tam chin lengmang. Lai le sifak ngakṭah, thing le lung a biami hna Buddha bata pawl thlarau tlaihnak dingah a chawva sian, a thluak a sian. Mi nih tahmi lawng si loin Bawipa nih an tah ve lai i van kotka vancung thluachuah an pek chin lengmang lai. Hihi Hobo nih kan zawn hnawh cio awk si ko. Cucaah Bawipa sin a rami phorhlawtnak ai tel chih lomi, lungretheihnak ai tel chih lomi thluachuah kan duh maw? Tuzan ah ka chim tikah hin a tling bik ka si ka tinak si lo. Ka kawl cuahmah ve, kai zuam cuahmah ve. Zei tuzan ah ṭha tein ruat hmanh. Tuzan i ka chimmi hi va fim tuk zong hau lo, va hru tuk zong hau lo. Kanmah tein Bible car kan rel tikah le kan lung a fian kho lo tikah mi tampi cu tuzan in va ruat ve tuah, tuzan in va ruat ve tuah. I pi hna si, i thawpi hna si, i kalpi hna si. Na kalnak lam kip hrim ah Mirang kan fale zong Mirang nu Mirang pa sin na ṭhut na dir tikah Bawipa nih a ka hmu peng ti thei na inn ah khan um zong Bawipa nih hmu peng. Telephone na zohmi zong Bawipa nih hmu dih. Na lih na tuah kho lo. Atu hika kan fale pawl ṭhi pawl hi tampi mi tampi ka cawn thlachuan co tuk. Bawipa nih a ka zaangfah caah chim ka thiam lo mi chim cia mi zong ka chim ko lai a zeitik tete kan chimnak zongah Bawipa nih kan chimmi bia thlachuah pek lo cun bia ṭha hi zeitluk tam chim zong mi nih sersiam kho lo. Mi zaw zong an dam kho lo. An i remh kho lo. Korin kuat hnihnak a ngan pasarih a hme pakhat ah kan hmumi cu cucaah pum siseh thlarau siseh A thurhnawmtertu paohpaoh kha i then u si law ti. Cucaah cun kan thinlung a thurhnawmtertu zong i then cang hna usih. Kan thlarau thurhnawmtu zong i then hna usih. A herh ahcun rawl ul hna si ca. Pasal na si lo maw? Nusal na si lo maw? Arkhuang palek cun pei cel zong cel lo vawlei pawcawmnak ding a rian kan ṭuan cu kha bantuk pei Pathian ca temtuar ho ve cu. Kan thluak ba ho ve cu, kan tha ba ho ve cu, alak kan nga lo te. Vawlei thluachuah man rethei tuk i a kawl deuhmi tam deuh nan hmu fam cu. Kan hmuh an hmuh fam cu. Fimnak cawnnak kong zongah ai zuam deuhmi, ai tinnak sang deuhmi nih an co deuh ve cu te. Thlarau thil kong zongah cu ṭhiamṭhiam si. Cucaah kan pum an homter tu zong lenglei thiannak a biapi tuk, chunglei thiannak a biapi chinchin. Thlarau a thunnom tu vialte lungput ṭhalo ze ṭhalo keimah ti then dih si ti, then dih si ti. Bawipa ṭih bu tein um u si ti. Bawipa kan ṭih lo khawh ning mi piangthar pawl nih. Ka piangthar, ka piangthar ti Bawipa ṭih nai salomi kan tam tuk. Thluachuai kan i hlat tuk lai cu. Cucaah cun Pathian fale hna, a sia atu i kan comi vialte te na ti lai. Tila tila zum lo tu nangmah an rum deuh. Pathian sin rum i tangka tom in ram a si lo te. Nun zidawh te hna tangka cawk khawhmi si lo. Mi sual ngaihthiamnak nun te hna tangka thlen khawhmi phun si lo. Suingun cawvan cawk khawh si lo. Fanu pakhat pianthar, fapa pakhat pianthar te hna hi Washington DC tangka vialte nih cawk kho lo. Tuzan ah fanu piangthar lo na nei sual maw? Fapa piangthar lo na nei sual maw? Va piangthar lo na nei maw? Thu hluama ni thla ca. Kan pastor te zong au hna piak hna in cawn piak hna seh, kanmah zong kan au cio u. Midang lam hla piak au lo zongah. Kan Khrihfabu ah minung pakhat hell tlak nga lo ka ti kha. Pathian mi man kan um ko nain kan Khrihfabu chungah hell tla ding nan um rih si ahcun dah sual phawt si lai. Pastor le kanmah pawl sual phawt kan si lai. Khrihfa pa sual phawt kan si lai. Cucaah tuzan ah ka chimmi thawngṭha hi kan ram miphun nih a herh hringhran ko tiin ka ruah. Mi piangthar hi khoika dah kan i tap hnga ti ka zoh peng. A pian le kan piangthar fawn. Hallelujah zong kan tuah fawn, kei zong ka tuah lengmang. Pathian khuapi le fawi te kan thinlung ai bil nai sai hoi lo. Kan lungput a hmaan lo tuk. Zei ah hin dah khoika dah kan i tap timi hi lungfak tuk in ka kawl peng caah ka nu nih bia rak phuan mi te kha a tling bak. Kei cu misual tuk ka si caah sualnak cu nih Bawipa nih thei dih ko caah kei cu zu in ka thi te lai ti hi kai ruah ciami te si. A ruang cu zu hi kai phiat la ka ti ah hin hawi tam tuk ka nei tikah an ra le kai phiat kho bak lo. Hasianu zong hi zaangfak tuk ka tuah peng le Hasianu nih a ka dawtnak le a lungsau hi ka thi tiang zong a ka cham kho la lo. Zu ding mi cu fi kan nung tuk cu kan rim he kan ru he kan lungput he. Ka nu a lungre thei tuk. America in ka rat lai ah ninga niruk nisri rawl a ul a der tuk cang. Cuacun ninga in ka nisri chung in ka cawnpiak. Ka nu nih biakinn ah thla va cam. Kan nu le nai vawlei fimnak an chambau ngai nain Pathian nih a zaangfah hna le hika hika hin ruak kuang um ti cu aw es aw si ko. Kan Bawipa nih a ka hmuhter ti cu. Ruak kuang chung kin na thlarau khi a chuah lio Bawipa nih a ka hmuhter ti cu. Zo khi na fapa khi pennak ram ah pennak chung a lut cang khi a ka ti ti cu. A rak chim ko, a ka chim ko nain a sullam thei lo, ka thei ve lo. Ka pianthar nu zong ka thei lo. Atu van inn chungkhar vancung pennak dirh ding a si. Miphun vialte pennak ram ah kan luh awk a si timi kong ka van chim tikah ka nu nih ka fa zia atu lawng pei ka lungfim cu. Bawipa nih rak ka chim le pennak chuah na fapa lut cang khi a ti kha te a ti a van ti ve cu. Cu tikah atu ah pennak thawngṭha Jesuh cawnpiaknak lawng te Bawipa nih a ka chimter tikah biachim ka thiam bak lo nain Bawipa nih rian a ṭuan caah mi tam tuk an nun zia remh cang. Atu zing ah Australia lei in ka chawnhmi pakhat cu sia na um lio nakin na um hnu ah thluachuah kan co deuh ti. Ni 40 thlacam mi pa pakhat nih khan ti le keimah cu ni 40 zong thla ka cam i ni 21 zong thla ka cam cang i Pathian hi tluk in ka duh, healing power zong Bawipa nih nak ah ka rak lut cang rua ka timi hi Kan i ngazak tuk saza chum hmangin ka nun vialte hi a ka remh dih. Ka zia ṭhalomi a ka remh dih. Ka rak pemh lo, ka rak hrut tuk a ti cu. Ni 40 hmanh ni cam cangmi ni an pemh lo ahcun a cam lomi lebang zeithla kan lawh hnga mu. Asinain kan pa Van Ram Uk nih a chimmi cu pennak luh khawhnak ding ahcun rawl ul ti tikah rawl ul har tuk hoi an ul kho lomi tampi cu. Asinain kei nih ka cawnpiakmi ni thum te zong hi ul ko, hopo nih ul khawhmi si, ni nga deuh zong hi ul ko, ni tlawm zong hi ul ko law nun cawng peng na lungput a ṭha lomi Bawipa nih duh lo ti mi na theihmi kha ṭhumh thlak khawh i zuam. Nun cawng peng law Bawipa nih a caan a zat tikah cun pennak ram an hruai cuahmah ko lai timi kha ka cawnpiak ve hna. Australia i ukip Hasia nu i u le bang cu ah Hasia pa Sazavan ramuk hi pennak chung lu khawhnak ding ah zeithla tu a herh ka ti tikah rawl ul a hau ti le rawl le ka ul kho bak lo le kei hi pennak ah ma lut lo pin ma ka um hnga ti cu a si lo ukip na tha chia hlah. Thlakhat ah ni thum te tel hi ul rawl hi rawl ul cu mu nan thei bantukin zarhteni kan cawn te hna lai. Cian ma yi ca a ṭha tuk a ṭha tuk. Rau ca cu phun ka tar cang ti duh hlah u. He Ciabik pa nu um ko he kum sawm kum si maw Ciabik pa na nu tar tuk cang cu riat nga hrawng ra si rua. Beri beri zawtnak ti maw zei a zawtnak dam kho ti lo cu. Thlualam ka va kalak khan a hong ka leng le ka fa ti le ka lu te na ka muai le zawtnak hi Thlantlang dak nih an dam kho lo. Hakha zong an dam kho lo. Ka thi le thi bak ding ka nunnak hi ka ti le ni hra ti maw ni kua ti maw ni sari ti maw rawl ka ul ti ka di ni cun ka tho kho lo ti cu ka dam hnu ah hin ka zawtnak vialte zong a tlau dih, ka tak chung fahnak vialte zong a tlau dih. Rul hi a rak ṭha tuk ee ka fa tuan te nan kan cawnpiak hnga lo ti cu. Bawipa Jesuh nih zeiti thil har tukmi khuachia ṭhawl khawhnak ti hna cun thlacamnak le rawl ulhnak lawng nih tuah khawh ti. Ni sawm ni thlacammi khi cu salam ka pek hna. Tak awk simi cu America ah ni hlei ni 40 rawl ulmi minung 19 si cang. Hi thluachuah Bawipa nih a zoh sawh lai lo. Nangmah man na ul kho lo an mi soi hna hlah. Cue kha te hna hlah. Ni hnih man na ul kho lo. Ni 40 te hna ul cu thlarau i nun khi va si cang cu. Thi a nai tuk cang cu. Ka thi le thi ko ning ti Pathian sin nunnak i thap. Biakṭheng cung i chan ka si cu. Korea te hna ul tuk cu. Philippines te hna ul tuk cu. Chim lo ding mi tu kha zarhteni ah cawnpiak ding hi tam thlacamnak kong vialte hi cawnpiak ding a tam tuk. Thlacam te hna na thiam lo ahcun minute 5 na cang a dih ko.